Hej kochani, słuchajcie, mam mało baterii, więc będę się streszczać. Jak po tytule widzicie, dzisiaj czas na kolejny Duobox. Przyszedł kilka dni temu, natomiast no wiecie, nie miałam po prostu kiedy go nakręcić. Więc zanim otworzę paczkę, przejdę najpierw do pierwszej rzeczy, która się w samym kartonie nie zmieściła. Jest to pasta do zębów Ecodenta. Tak się nazywa, prezentuje się tak o i przyznam się szczerze, że dzisiaj rano użyłam jej pierwszy raz. To jest pasta wybielająca i tutaj jest napisana na opakowaniu: ekologiczna wybielająca pasta do zębów w czarnym kolorze, zawiera węgiel drzewny i Tivigo, nie wiem jak to się wymawia. Efekt wybielający wzmacnia węgiel drzewny. Substancja czynna zielonej herbaty chroni przed powstawaniem osadu, zapewnia łagodne działanie antybakteryjne. I o tej paście mogę już Wam powiedzieć takie, powiedzmy, pierwsze wrażenie. Ona jest w takiej bardzo, bardzo miękkiej tubce i słuchajcie, ta pasta jest rzeczywiście czarna. Ja nie wiem, czy będzie to widać. Tak, widać. Pasta jest rzeczywiście czarna. Macie wrażenie, że myjecie zęby smołą. Ta pasta ma za zadanie trochę te zęby wybielić. Wybielanie zębów tego typu produktami ja nie do końca wierzę, a to dlatego, że po prostu w Niemczech, jak i chyba w całej Europie, składnik ten wybielający jest dozwolony tylko w jakiejś tam ilości, w jakimś tam stężeniu, nie takim jak w Ameryce, ale no zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. Ja mam wrażliwe zęby na wybielające produkty, więc zobaczymy, czy zęby mnie będą od niej boleć, czy nie. Na pewno Wam z czasem wszystko powiem. No i tutaj oczywiście otwieram opakowanie. Jak widzicie, tu jest jeszcze wszystko zapakowane. Standardowo oczywiście karteczka. No i co? Otwieramy, zobaczymy, co tutaj takiego jest. I już widzę kolejny wielki produkt. Jest to Percy & Reed London Hair Beautiful Bouncy Volumizing Shampoo. Tak się prezentuje, z taką tutaj kobietą w pięknych, długich włosach. Pojemność 250 ml. Ja z tej firmy już kiedyś miałam odżywkę do włosów, też z jakiegoś boksu, chyba z Pink Boxa, jak się nie mylę. I pamiętam, że miała bardzo ładny zapach. I sprawdzała się chyba wtedy całkiem ok. Nie pamiętam, żeby robiła coś wielkiego, więc pewnie była po prostu najzwyczajniejsza w świecie, ale wiem, że te produkty są dosyć drogie. Zaraz powąchamy. Ma bardzo przyjemny zapach, taki jak wtedy odżywka. Skład ma no dosyć długi. No i oczywiście na drugim miejscu SLS, ale mi to nie przeszkadza, bo właśnie teraz w okresie jesiennym i zimowym SLS-y moim włosom robią dobrze, bo dzięki nim się nie puszą, więc to będzie drugi produkt. No i trzeba przyznać, że faktycznie dosyć duża tubka. Kolejny produkt Anayake Ultra Time Anti-Aging Eye Contour Cream, 7 ml. Tak prezentuje się kartonowe opakowanie, czyli krem pod oczy. I zaraz zobaczymy, jak wygląda. Oto jest taka malusieńka tubeczka z dzióbkiem. Powiem Wam, że cieszę się, aczkolwiek zauważyłam, że dosyć dużo produktów Anayake jest właśnie w wszelakich boksach. W Duoboxie to jest chyba mój drugi produkt z Anayake. Cieszę się, jestem niesamowicie ciekawa, jak będzie się sprawdzać. Na razie mam jeszcze swój krem pod oczy z Sylveco, natomiast jak tamten się skończy, to na pewno zabiorę się za ten produkt. 7 ml to dosyć duża pojemność, na trochę mi na pewno wystarczy. No i fajnie, że takie małe pojemności są, że to takie małe opakowanie, bo jak będę gdzieś wyjeżdżać, to zawsze mogę bez problemu ze sobą zabrać. Czwarty produkt to jest Biotherm, jak kto woli, Biosurge. I to jest, już Wam mówię, może tutaj gdzieś będzie z tyłu napisane, to jest żel do mycia zawierający delikatne drobinki peelingujące, pojemność 20 ml. Ja ogółem tą markę
Lubię, co znaczy lubię, wiecie co, jak miałam próbki różnych produktów tej marki, to fajnie się u mnie sprawdzały, natomiast jakiś czas temu kupiłam opakowanie takich większych, zestawu takich większych próbek z jednej serii, której właśnie saszetkowe próbki bardzo przypadły do gustu, natomiast jak zaczęłam tamto testować, no to niestety tak pi razy drzwi, ale więcej Wam opowiem na pewno w którymś z denek. Tutaj no 20 ml na pewno też przyda się na podróże, więc bardzo się cieszę. I słuchajcie, jesteśmy już na końcu i ostatnia rzecz to jest z Alessandro, taka miniaturowa pojemność, nawet nie wiem ile tutaj jest, 8 ml i słuchajcie, to jest, jak to nazwać? To jest zmywacz do paznokci, ale w żelu. Wygląda tak, o. Taka miniaturowa pojemność. Co tu z tyłu jest napisane? Aha, tutaj jest napisane, żeby nałożyć na paznokcie pomalowane lakierem na minutę. Zostawić na minutę, po czym po prostu zetrzeć i podobno ma zejść cały lakier. Nazywa się ten produkt Take Off Nail Polish Remover Gel, czy gel, jak to woli. No ja mam paznokcie u stóp pomalowane, więc na pewno przetestuję i zobaczę, co to takiego jest. To też może być coś fajnego, jeżeli się będzie sprawdzać, to może być coś fajnego właśnie choćby na jakiś urlop, kiedy bierzecie ze sobą jeden lakier, nie ciągnąć ze sobą wielkiej butelki zmywacza do paznokci, tylko właśnie taką miniaturową pojemność można ze sobą wziąć. Wydaje mi się, że na jeden urlop to spokojnie wystarczy. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. No i kochani, to by było na tyle. Tyle produktów znajdowało się tym razem w tym boksie. I muszę Wam powiedzieć, że jestem naprawdę niesamowicie zaskoczona, bo wydaje mi się, że no, ten żel tutaj do zmywania paznokci przydać się przyda, ale nie będzie to nic, z czego bym na co dzień korzystała. Natomiast te 4 pozostałe rzeczy, no, wydaje mi się, że to będzie coś całkiem fajnego. Wiem, że te pasty do zębów, ja w Douglasie na ich stronie jej nie widziałam. Widziałam inne tej marki i one były po 4 euro, więc podejrzewam, że i ta pasta 4 euro będzie kosztować. Produkty marki Percy & Reed są drogie, więc też się cieszę. Jeżeli chodzi o krem pod oczy z Anayake, to wiem, że pełnowymiarowe opakowanie, chyba 15 ml, kosztuje 99 euro. To jest niesamowicie drogi produkt, więc tu także się cieszę. No i jak wiadomo, Biotherm też nie jest tanią marką, czyli ogółem powiem Wam, że bardzo jestem zadowolona z tego boksa. Już się cieszę, jak będę mogła zabrać się za używanie tych rzeczy i myślę, że w denku, w którymś z kolejnych denek na pewno dowiecie się mojej opinii o tych produktach. Także moi drodzy, to by było na tyle dzisiaj. Dajcie znać, jak Wam się podoba zawartość tego październikowego pudełka. Ja się teraz z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!